Puan Emma, tolong unmute, tak dengar suara. Assalamualaikum, selamat pagi semua. Waalaikumsalam, Cikgu. Pagi Cikgu. Emma. Bermula macam biasa, kita baca doa dan restu kita punya program. Oke, kita mula. Ini agak lewat bermula. Sebenarnya tadi pagi kita jam 8. Saya target dalam 10:30. Tapi rupa-rupanya saya sampai agak-agak lewat 10:40 lebih, dekat-dekat jam 11 tadi. Memang agak nafas saya pun masih lagi di atas. Jadi saya minta maaf sangat-sangat kelewatan kita pada pagi ini. Tapi macam mana pun kita akan ceriakanlah hari ini. Maukah buat pegangan lagi? Tapi hari ini mau kena spotting, mau kena buka semua kamera, sama-sama bergoyang. Bolehkah? Boleh. Acara untuk makluman, saya rakam untuk saya pula. Bukan sekadar untuk Argan, untuk saya pula. Untuk perusahaan Emma juga. Jadi saya mau acara kita pagi ini, aktiviti kita pagi ini, saya rakam untuk dijadikan sebagai saya punya profil dalam syarikat saya pula. Jadi saya mau student-student semua ini kalau boleh hari ini ceriakan lagi. Interaksi lagi kita lebih. Sebab apa, aktiviti kita satu hari ini saya akan rakam untuk saya pula. Boleh kan? Boleh Cikgu, boleh saja. Karena spotting lah, kena kamera semua. Sekejap lagi kita akan bergoyang. Oke. Oke. Sebelum itu kena berdiri ya. Kena berdiri supaya maksudnya situasi itu betul-betul dia, betul-betul. Kita ambil masa satu lagu. Biar habis satu lagu. Boleh kan? Kita ceriakan sedikit hari ini, kita buang stres. Sebab hari ini hari terakhir, jadi kita mau tinggalkan momen ini. Kamu pun boleh rakam sebenarnya acara ini. Jadi saya mau kita punya acara ini biar hidup. Kata orang Semenanjung, jangan betul tak Zura? Betul. Tarik nafas dulu. Tarik nafas.
Oke, tarik nafas. Lagi. Lagi. Oke, sekarang slow. Kita ambil dalam masa 2 saat, 3 saat, 4 saat, kita rehat. Boleh duduk. Tarik nafas dahulu. Kita rehat sekejap. Seronok kah? Juga cukup menarik. Walaupun kita berjauh, kurang-kurang ada acara begini pun boleh mengeratkan lagi kita punya hubungan. Ya, betul. Akan itu sebenarnya. Dan kita lebih dekat sebenarnya. Jadi saya ajak kamu supaya tidak segan silu, tidak malu-malu untuk bertanya, untuk bercerita apa pun masalah sebenarnya kita boleh kongsi. Jangan sejak masalah itu masalah rumah tangga lah. Kalau sekadar masalah kejayaan anak-anak, kejayaan kamu, itu kita boleh kongsi. Selain kita belajar kan, bagus juga supaya ada pengisian kita sebenarnya dalam program kita nih. Jura ada cerita tak Jura? Balik-balik nama Jura kena panggil. Apa tuh Puan Emma? Mana tahu ada yang boleh dikongsi dengan kami di sini? Tak ada kot. Yalah. Oke, hari ini kita ulang kaji. Untuk satu hari ini pagi dan petang kita ada sedikit ulang kaji saja. Maksudnya kita akan balik apa yang kita belajar beberapa hari lepas. Contoh macam baju kurung, pagi ini, petang kita belajar baju kurung asli. Paham sudahkah baju kurung modern?
Ada yang buat lakaran kah di sana? Paham, Puan. Ada yang buat lakaran di sana? Saya menggunting kain kalau saya gunting kain Siapa? kalau saya, Puan. Siapa tuh mengunting kain? Saya Liliana menggunting kain hari ini. Liliana. Siapa lagi yang ada buat kerja? Saya Puan Emma tengah siapkan baju kurung asli. Ini. Nah, ya tengah kemas gini. Sekarang nih kita lupakan dulu baju kurung asli. Sekarang kita buat kurung modern dahulu pagi nih. Ya. Kalau mau tanya Puan Emma, kalau buat ada kan teknik Puan Emma tuh yang guna getah tuh Bang, kalau pasang jeep tuh macam mana tuh? Boleh tunjuk Pak itu? Pasang getah? Ada kan pasang jeep bagian baju yang belakang kurung modern tuh, ada kan teknik Puan Emma tuh guna pasang getah pinggang tuh untuk dia kemas. Sebetulnya ini ikut kreatif sendiri. Biasanya saya memang guna itu memang agak lama sudah. Tapi kalau kamu ada cara, sebenarnya ada dia punya pelapis zip, ada dia punya kaki zip. Habis di situ selalu saya masalah Puan Emma, kalau pasangkan kadang-kadang dia tidak center, dia yang sebelah dengan sebelah tuh. Betul, Kadang-kadang panjang, kadang-kadang tuh dia macam tertarik. ya untuk itu sebenarnya bukan apa, saya dia bagi dia center saja. Contoh, ini bukan apa, bukan sahaja getah. Kalau kamu ada benda keras, contoh macam kertas keras pun boleh juga. Ini sebagai penanda dia bila kita jahit, bukan penanda, dia sebagai apa nama? Boleh cakap menolong untuk dia bagi dia apa nama? Bagi dia supaya tapak itu bergerak. Supaya dia tidak, dan lagi pun dia supaya tidak kain tidak lari. Tapi jangan silap-silap, bukan kamu jahit di getah pula. Ini sebagai penanda saja untuk kamu jahit gini, dan ini sebagai penanda. Boleh juga kamu pakai kertas, yang penting kertas itu tebal. Itu sebenarnya sebagai rasanya macam skill lah, kadang-kadang masing-masing orang punya skill kan. Tapi sebetulnya kalau pasang ini kita ada tapak zip. Tapi cuma saya malas mau buka-buka pasang tidak. Jadi buat terus, ambil sejak mana-mana benda keras. Tapi sebab kita sinonim dengan getah nih, sebab getah ini tebal, lagipun dia senang bergerak, jadi selalu saya guna ini. Paham sudah ini? Oke Puan Emma, paham. Sebetulnya kalau ada, kamu carilah satu kertas, contoh macam kertas itu tebal, kamu gunting dia jangan terlampau kecil lah, dalam anggaran panjangnya dalam 9 inci, lebarnya dalam 1 inci. Simpanlah kertas itu untuk kita buat tapak zip. Jadi contoh kamu tidak supaya buka-buka tapak zip, tidak supaya buka kaki kaki cincin tuh. Pakai itu saja kertas. Oke, siapa lagi yang ada buat kerja hari ini? Last sudah ini kalau boleh tanyalah habis-habis mana yang kamu udah paham. Sebab nanti kamu bilang lah rugi aku tidak paham. Tapi sebenarnya silap ini dari kamu tidak sangat berinteraksi, tidak sangat bertanya. Siapa lagi yang buat kerja hari ini? Kurung modern pagi ini. Siapa ada buat kerja lagi? Hari ini ada buat kerja? Orang-orang ini sahaja sebenarnya. Sepatutnya bagilah can orang lain kan. Yang lain ini semua diam-diam. Kami sedang buat kerja nih, Cikgu. Sedang mau kasih ini pesak dengan kikik. Siapa yang lain? Mau bincang sesama kawan. Siapa Haidar? Coba respon dulu Haidar, Hayan. Ya, Cikgu. Apa tuh? Beni, Cikgu. Ini?
Iya. Rini ada bekerja tak ini hari? Ya ada cikgu. Oke, nanti sekejap lagi saya akan soal. Saya kumpul dalam 10 orang. Jenny, ada Jenny? Jenny B. Hah? Jenny B, ada Jenny B? Ada cikgu sini. Ada bekerja? Ada tengah melakaran nih. Baju kurung asli. Orang saya akan lebih saya akan lebih bagi paham lah. Jadi nanti sekejap lagi kita akan berinteraksi. Saya akan tanya kamu apa di mana dan apa yang kamu buat di situ supaya lebih paham. Supaya kamu lebih paham. Saya ambil dalam 10 orang. Sekarang ni kelima siapa lagi? Liliana. Liliana ada buat kerja tak ini hari? Mana Liliana? Lab kah Liliana? Boleh Liliana buat. Ada Puan. Oke, Liliana pun di antara salah satu yang kita cek dia punya kerja sekarang ni. Sementara itu sampai 10 orang. Yang lain lagi mana lagi? Marini? Tidak ambil Chan hari ni? Ya, saya tengah anut. Okey, masih salah satu. Tukang gunting. Saya tengah kurung asli. Tengah buat kurung asli cikgu. Siapa Nailin? Siapa Nailin? Ada respon. Norsia dan Norsia. Saya mau adil untuk kamu semua. Maksudnya saya akan ada Norsia ada. Sedang menyimbat. Okey. Finish untuk baju kurung asli. Okey, nombor 8 Nur Anis. Nur Anis Jen. Ya, saya Okey. saya tengah buat pola kurung asli. Saya lupa di sini tahu siapa ketua kelas kita hari itu? Siapa ketua kelas kita? Ingatkah lagi yang kita pilih hari itu? Di mana saya tulis nama dia? Nuranis Jen. Ada kah cik? Tiada aja aku dengar. Terlepaskan dah. Saya lupa nama dia sekejap ya. Siapa ah? Di mana saya tulis nama dia ni? Coba tampil siapa ketua kelas kita hari itu? Sorry lah, saya ada catat tapi saya tidak pasti di mana saya tulis nama dia ni. Sebab nanti Kalau saya tidak dengar siapa yang tuan lantik. Mungkin saya ngam-ngam ke lain kot. ada kita ada saya kenalkan lagi dia. Saya tidak dengar kalau saya. Siapa? Bukan Noranis kan? Dialah itu cikgu. Oh, Noranis kan? Dalam rekod ni. Tapi nama sebenar kamu siapa nih? Noranis. Noranis, hilang sudah? Nama saya Latu, cikgu. Oh, diam-diam pula. Siapa nama betul kita tuh? Siapa nama betul kita? Cikgu. Ya, Noranis. ya saya. Oh, Noranis. Nuranis. Nama Nuranis. betul Latu. Ya,
Nuranis Jen Abdullah. Oh, Nur Ya, ya. Ya, ada tuh. Abdullah. Nuranis Jen Masanding Abdullah. Boleh saya panggil Oke. kakak? Siapa kakak? Saya kakak? Kita umur berapa sudah? Saya kakak. Saya Oke. kakak. Oke. Nanti begini Kak. Petang nanti selepas habis kursus kita, saya minta kakak buat ucapan di akhir kita punya program ini nanti sekitar jam 4 begitu. Saya minta kakak ucapanlah. Boleh kan? Ya. Sebab kakak ini adalah merangkap atas ketua kelas kan, jadi sekurang-kurang ada sedikit ucapanlah untuk mewakili peserta-peserta kita sekarang. Kita punya program ini Insya Allah. kita punya program ini bukan sahaja kita fokus menjahit, tapi sekurang-kurang kita punya ada aktiviti lain. Contohnya macam ginilah, kita ada regangan, exercise kan, lepas tu ada bercerita, macam sekarang lah kita tengah bercerita. Lepas tu nanti di akhir rancangan ada satu orang ketua kelas yang akan memberi sedikit ucapan ataupun kata-kata aluan lah. Jadi saya mau kakak Nur akan bagi sedikit ucapan lah nanti di akhir rancangan ini, di akhir program kita ini. Oke kan Kak? Tapi sebelum itu pagi ini. Ya. Oke. Ya. Ya. Halo. Ya. Ibu. Pagi ini saya sudah jumpa 8 orang yang akan bagi penerangan. Ya, dengar juga. Kita ambil masa dalam sekitar 2 jam, 1 jam sampai jam 1 untuk yang nanti kita akan bentangkan atau kita akan bercerita berkenaan dengan baju kurung moden ni. Ya. Jadi saya mau ada 8 orang ni, saya akan temu ramah ataupun bagi kerja apa yang kamu buat sekarang dan apa yang kamu faham. Oke. Dan lagi nanti saya bagi kamu rehat dalam masa 10 minit dari sekarang. Kamu buat kerja dulu baju kurung moden baju kurung moden, jangan kurung asli dulu. Kita buat sekarang nih kurung moden. Jadi kamu lakar sekarang nih. Saya bagi masa dalam masa 10 menit dari sekarang untuk kamu lakar satu-satu dan saya akan tanya dan kamu akan terangkan macam mana kamu dapat A, B, C, D, E, F, G itu. Maksudnya macam mana kamu dapat ke sini dan ke sini dan ke sini. Yang akan membentangkan ini Liliana, Aini, Rini, Jenny, Marini, Norsia dan Nur Anis. Boleh kan? Boleh kan? Boleh Puan Emma. Syarat tu. Ya. Syarat tu kita lihat dulu. Bagi saya baju kurung moden. Saya dulu. Sebab saya belum sarapan. Baju kurung moden. Ya. Boleh. Oke, 10 menit dari sekarang. Sementara itu kamu lakar dan saya akan datang balik. Oke. Oke kan?
Yang lain okey ke? Assalamualaikum. Selamat pagi semua. Waalaikumsalam, Doktor. Dah mula dah saya nampak masing-masing buat baju kurung. Doktor, dia orang tengah buat latihan yang Puan Emma bagi. Puan Emma bagi masa untuk dia orang buat kerja kejap. Bagusnya. Itulah bagus-bagus dia orang ni, Puan Emma. Kan? Itulah saya nampak ada yang dah siap tu. Itulah. Baguslah belajar dalam ni. Rajin. Nampak tu Puan Marini. Puan Marini tengah menjahit. Yang lain pun ada juga dia orang buat. Iya, tak nak buka pun. Buka lah, saya nak tengok. Mungkin ada pengikut tengah buat jahitan-jahitan tu sampai tutup. Dia orang tengah siapkan. Apa ni? Aine. Buka lah kamera. Ya. Tengah menjahit ya? Tengah menjahit kamu, Bah? Tidak, Mak, tengah buat lekaran pola baju kurung asli. Oh, sudah jadikah? Bajunya sudah jadi, sudah dijahit, siap, sudah tinggal sembat. Oh iya Kak, coba tengok. Nih. Tapi ini Nalina. Mana dia? Kajam. Nih. Ya Allah, cantiknya. Ini sket dia, dengan sket lah nih. Oh, sketnya sudah siap? Sudah. Tinggal jahit bawah lagi. Jahit mesin saja. Lepas ni boleh jahit baju saya kan? InsyaAllah. Antar saja dia punya sukatan. Boleh. Saya saya bagi percuma, saya tidak payah upah. Ya Allah, terima kasih. Kalau macam mana saya buat, bolehkah tidak kan? Betul. Tu yang kawan yang lain tu, Leliana pun ada dalam grup ni, Bah. Mana tu Leliana, tak buka kamera pun? Leliana ni dia rajin tau. Semua dia punya kita sabar. Cikgu, saya terpaksa keluar. Saya di kereta sekarang, terpaksa tidak dapat buat kerja sekarang. Sebab di rumah tiada main. Siapa nama tu? Kitrini. Ini. Sayanglah nanti kalau apa yang kau dah paham, kau dah boleh tanya. Sekarang saya, Apa kemudahan sekarang kau ada di kereta? Kau ada buku? Kau ada pen? Ada. Okey, Pen itu pun dengan sudah buku ada. Itu pun sudah memadai itu. Ya. Tapi sekarang saya sedang menjahit baju kurung modern, baju kurung asli saya sudah siap. Baju kurung modern sudah siap? Baju kurung modern belum, baju kurung asli sudah siap.
Terbalik sudah, sepatutnya Moden kau kena duluan. Iya, Jadi kita tapi diawal. sebab tiada bahan kan, baru mau beli zip yang kemarin, itulah lambat. Yang penting kau paham sudah cara mengukur dan membagi tolak campur di situ. Iya, Cumanya saya mau tadi kalau kau ada kelengkapan di sana, kau boleh tunjuk sikit-sikit mana yang kau paham. Jadi mana tahu ada saya tahu saya boleh pula tunjuk situ. iya, terpaksa jauh dari rumah ini, Cigu. Tidak apalah. Tapi yang penting kalau ada soalan boleh tanya. Iya, nanti tanya juga itu kalau ada soalan. Yalah. Tapi baiknya tadi kalau kita boleh bershare sekarang nih, jadi kurang terus kamu tahu, tidak lagi kamu buang-buang masa mau berpikir. Sebab Iya, kita dalam masa terdekat. iya, Cigu. Bising ini, Cigu, dekat jalan raya. Nolsia pun ada, semua lah sudah menjahit nih. Dan Nursia sudah menjahit. Sudah siap baju dia, dokter. Iya, cuba buka kamera Nolsia nak tengok. Semalam dia Mana Nolsia punya baju? Bajunya mana Nolsia? Nak tengok tu. Wow. Wah, baju sudah. jadilah. Oi, dah siap. Cantik lah Nolsia. Cantik. Dokter boleh minta tempat sudah dengan Nursia nih. Tapi belum simpan leher, baru yang di bawah dan tangan sebelah belum lagi, leher pun belum. Oh, cantik lah. Warna bajunya cantik. Ya, terima kasih. Saya nak tengok ni. Siapa tu? Asli sebab dia punya sambung-sambung. Yelah. Lepas ni dah boleh bagi upah kat kamu jahit dah. Kalau itu boleh diterima lah. Yelah, buat betul-betul tau. Belajar macam ada kedut-kedut sikit lah. Tak apa, mula-mula memang begitu. Betul. Nanti lama-lama sudah jadi pro macam Puan Emma ni. InsyaAllah. Mudah-mudahan satu hari nanti ada rezeki. Ya kan. Nanti sudah jadi pro macam Puan Emma, 2 jam sudah siap satu baju. Bukan 2 jam. Gurunya saya ini 2 hari pun belum siap. Tak apa. Belajar sungguh-sungguh nanti okey bah. Ya. Tahniah. Jadi sudah baju kamu tu kan? Ya, terima kasih. Mau tunggu yang lanjutan lagi nih kalau ada. Boleh. Nanti masuk lanjutannya ya. Masa pun mau. Semua mau, Pak. Aduh ya. Di rumah kan anak ramai, masa pun mau juga belajar. Ya betul. Nanti dapat kurangkan beban hari-harian. Kalau sekali hari raya tu, berapa banyak duit mau keluar tu? Okey Ya, betul. lah. Tahniah ya. Cantik. Okey. Cuba kita tanya pelajar yang lain pula. Siapa tu? Syatrini. Iya. Syatrini. Iya. Boleh buka tengok kamu punya bajunya. Tidak dapat dokter sebab saya di kereta sekarang, bukan di rumah, sebab di rumah tiada lain. Oh ya kak, tapi menjahit tak kamu? Baju kurung sudah siap, baju kurung asli, tapi yang baju kurung badan
Belum siap sebab kemarin baru saya beli zip. Jadi sekarang di rumah sedang kasih siap kalau di rumah lah. Tapi sekarang nih di dalam kereta terpaksa tiada buat apa-apa. Tidak apa. Nanti bila besok ada lagi kan 1 hari. Nanti kamu tunjuk ya besok. Boleh, Saya harap-harap dapat kasih siap. Saya ingat tak apa, tak siap pun tak apa. Nanti yang penting besok semua yang masuk nih semua bawa baju, buka kamera, saya nak tengok. Saya mau ambil gambar semua. Boleh, boleh. Ya. Lain di rumah bertambah baik. Tidak apa. Kalau di luar pun bawa jak baju tu, tunjuk ini bajunya gitu. Oh, oke. Ini terima kasih ya Kak Trini. Sama-sama. Saya tengok nih siapa nih? Far. Oh Far. Apa kamu ada di sana apa? Saya ingat Far tidur. Rupanya Far bangun. Boleh buka kamera? Cuba buka Far. Saya nak tengok Far punya baju. Far ada buat tak? Ada? Rajin Ada, rajin. tapi belum. Tak apa. Cuba tengok. Baguslah penipuan Emma punya student ni. Semuanya buat bah. Oh ya. Cantiklah kainnya nih. Baju kurung modern. Oh, cantik kainnya tuh, bah. Belum siap lagi. Itu sudah nampak dipotong-potong, sudah ini nampak cantik, bah. Sudah jadi baju pun. Ya. Tapi belum siap. Tak apa, nanti siapkanlah. Nanti besok semua digambar ya Puan Emma ya kita Boleh, nih. boleh betul. Sebetulnya kita punya hari ini sudah tamat. Tapi kalau mau join balik lagi untuk esok, siapa-siapa yang sudah siap tuh boleh. Gambarlah. Kita masuk, kita bergambar. Kita masuk, kita ambil, lepas tu bergambar. Bergambar hari saja. ini, kan, bergambar kenang-kenangan. Betul. Betul, doktor. Ambil gambar lah sedih. Puan Emma, apa tu pertandingan tu macam mana? Kontes. Kontes kita buka dari start esok, kita bagi masa dalam 10 hari. Tema tu bergantunglah, kalau mau buat baju kurung pun boleh, kurung modern pun boleh. Tapi kategori dia maksudnya pertandingan itu kena sesuai dengan passion, sesuai dengan mana sudah saya tulis kemarin. Maksudnya ikut tema lah, ikut badan. Kalau baju kurung modern kena ikut badan, sesuai dengan passion dia lah. Kurung asli begitu juga. Sempurna, dan kalau boleh kamu ambil video tu sekali dengan kamu buat ucapan di situ. Kalau kamu kreatif, kamu boleh cakap. Kalau tidak, boleh tulis saja. Dalam ayat-ayat itu, simpanlah sana. Terima kasih Argan Azalia yang telah bersama kami dan kami telah menyiapkan baju. Walaupun kami boleh jahit 2 pasang baju. Baju kurung modern dan kurung asli. Tapi kalau kamu lebih kreatif lagi ayat-ayat, kamu boleh akan tambah lagi. Kamu sebut Argan Azalia lagi pun lebih cantik. Sebab betul pun kita punya program ni di bawah Argan Azalia. Jadi kalau boleh highlightkan sikit Argan Azalia. Kalau kamu rasa tidak paham, kamu boleh rujuk saya baliklah. Macam mana cara konteks. Tapi pastikan benda tu, baju tu sesuai dengan badan, kemas jahitan, dan maksudnya ukuran itu kena betul dengan ukuran baju kamu, dengan badan kamu. Itu kita punya syarat tandingan lah.
Zura Okey Puan Emma. juga Ya. ada hadiah nih Zura. Hadiah dia macam mana tu Puan Emma? Boleh cerita sikit? Nanti di akhir rancangan kita cerita. Malam sikit Okey, cerita. baik. Tapi Alright. memang jangan risau, ada hadiah pertama, kedua, dan ketiga. Yang penting ikut kamu punya kreatif itu macam mana kamu olah benda tu. Saya akan bagi highlight ataupun saya akan bagi contoh. Serupa dengan kita punya aktiviti terdahulu. Okey, baik. Contoh di dalam grup nanti malam. Mm-mm. Macam mana program-program dahulu diorang buat. Alright Atau Puan Emma. lebih baik begitu supaya kita boleh jadikan contoh kan. Sebab kamu ni rasanya semua pelajar ni baru, cuma ada dalam Nursia sahaja peserta lama. Betul kan Nursia? Nursia ini sudah pernah ikut kursus sejuk beku di Pitas dahulu. Oh, Satu orang sahaja pelajar. Ada satu lagi, Liliana. Liliana saya ingat sudah ke berapa kali Liliana? Liliana ini saya rasa sudah ketiga kali. Ketiga kali, Kan ketiga kali sudah ikut kursus. 3 kali dan sudah join Tahniah sudah Liliana. join Pontianak. Oke, tahniah. Dia di antara yang Kalau boleh join. di antara yang rajin, kreatif, dia selalu mencari peluang sebenarnya. Orang begini nih orang yang beruntung. Dia mencari dia sentiasa mencari peluang. Tidak heran kalau esok-esok dia bentuk pakaian, ada bakery di Kudat, tidak heran sebab dia di antara yang rajin menuntut ilmu. Jadi yang lain kita boleh jadikan sebagai idola lah. Orang-orang Sebenarnya Puan, sejak Jana lebih sibuk banyak bahan. Itu yang saya macam Ponjana sudah membagi saya peluang dan keyakinan sebenarnya. Sebab sejak ikut Ponjana dalam sejuk beku, saya pun terfikir mau jahit kah, mau buat kuih. Sebab saya sudah ada kuih yang mau dijual, dikomersilkan. Jadi menjahit dengan membuat kuih kerja saya sekarang untuk pendapatan saya. Ada sibuk sedikit dengan anak-anak lagi. Terima kasih Ponjana, terima kasih Dr. Suraya, terima kasih Puan Emma. Alhamdulillah, terima kasih. Dan rasanya sudah kedua kali pun dapat allowance. Kan Liliana? Kedua kali sudah dapat allowance, betul tak? Maksudnya Cuma bulan masalah di tempat saya sekarang memang tidak berapa bagus. Saya bikin khusus. kadang-kadang kita punya talian internet nih yang ada kekangan di situ. Di Sabah nih inilah masalahnya sebenarnya. Kita punya internet nih ada sedikit slow. Tapi syukurlah sekurang-kurang kita boleh juga create aktiviti kita ini walaupun sekadar kadang-kadang suara putus, gambar tiada kan. Tapi sekurang-kurang pengajaran saya tu mungkin kamu sudah boleh terima. Contohnya macam baju itu pun sudah kamu siap. Jadi maksudnya pengajaran saya sudah sampai dengan kamu. Betul kan Liliana? Anda sudah dokter tadi, sudah hilang? Oke, kita sambung sekarang nih. Kita buat kerja. Kita silakan Aini yang bentangkan untuk baju kurung moden nih. Bolehkah ini? Mana Aini? Oke, Aini. Saya coba Puan Emma. Sebetulnya di samping Kurung asli kan? moden. Nampak kan ya? Ini kita Halo, kerja apa? kita kurung asli. Kita jangan serabutkan, kita jangan campur aduk. Maksudnya pagi ini moden, petang nanti asli. Oke. Dari ini badan baju. Dari E ke B panjang baju, labu baju. Dari E ke C lebar bahu. Dari
Dari si ke D ini pun dia lebar baju juga, lebar bahu, tapi ini bagian bawah dengan bagian atas ini adalah sama dengan dua-dua. Kalau di sini 14, di sini pun 14. Kalau kurung asli kan. Lepas itu dia punya tangan E ke B labu tangan. C ke D pun labu tangan. Dari E ke D adalah lebar dia punya bahagian tangan yang mau disentumkan dengan yang bagian badan nih kan. Yang ini kalau kita mau buat ini mesti sama dengan ini. Kalau sini 8, sini pun 8 kalau ambil lengan dia. Ini dari B ke C, ini adalah lebar dia punya bukaan tangan bagian bawah. Ini tiada letak angka nih. Dari sini ini bagian pesak memanjang. Dari sini ke sini labu pesak. Dari sini ke sini lebar dia punya bagian atas. Dari ujung ini ke ujung sini adalah lebar bagian pesak bagian bawah. Untuk kita cari dia punya size, katakanlah saya ambil nih kan, saya punya sukatan nih bahu E ke C bahu 15. Sukatan dada saya 44. Sukatan keliling punggung adalah 50. Jadi untuk kita cari ini kan, katakanlah kita mau ambil ini dia punya petak memanjang ini kan, yang pesak memanjang ke bawah nih. Kita cari yang ini dulu kan. Untuk cari yang ini bahu kali 15 kali 2 kan. 15 kali 2 jadi sama juga 30. Untuk kita cari keliling dada saya 44. Kan, sini 44 keliling dada saya. 44 ditolak dengan 30 sama juga 14. 14 ini kan, ada sini 14 ini dibagi 2, yaitu dapat 3. Jadi sini, yang sini kita sudah dapat, ini E, ini B, sudah dapat 3. Kan yang bahu tadi 30 dengan tolak dengan bagian dada 44. Untuk cari panjang ke sini kan, panjang pesak ini kalau saya katakanlah saya punya panjang labu baju tadi 38 saya tolak dengan 8 yang bagian ini garisan dada ini 8 kan, saya tolak 38 tuh dengan 8. Jadi adalah 30. Saya dapatlah nih bagian panjang pesak ke bawah ini 30. Kalau saya cari lagi yang ini kan, bagian punggung nih. Saya letak punggung saya tadi 50 kan. 50 saya tolak 30 dengan bahu. Bahu tadi kan 30 kali 15 kali 2 dapat 30 kan bahu tadi, sebab kali 2 kalau baju kurung asli nih. Jadi 50 saya tolak bahu 50. Punggung 50. Jadi 50 itu saya tolak dengan dada. Dengan bahu. Bahu saya tadi 30. 50 tolak 30 adalah tinggal 20 kan. Jadi 20 itu saya bagi 4, dapatlah saya 5. Jadi sudah saya dapat jawaban di sini 5. B ke C. Begitu Kak Puan Emma. Oke, tahniah. Tapi cuma pagi ini kita belajar baju kurung moden. Jadi bolehkah ini terangkan lagi baju kurung moden? Baju kurung moden, mana saya punya? Saya cari dulu Puan Emma, saya punya. Pagi ini kita mau kurung moden, petang kita baru kurung asli. Oke.
Semakin banyak kau berbuat, semakin kau sendiri pun paham. Di samping kau pahamkan pula kawan-kawan di dalam nih. Ya. Cari dulu saya punya pattern. Hilang sudah. Dia ini nih sebenarnya adalah seorang tukang jahit juga. Cuma dia pun mengambil peluang, dia pun mencari alternatif. Maksudnya peluang belajar ilmu orang lain. Iya, Tapi iya. dia pun Mau yang terbaru lagi, mau ngasih timbang, ngasih tambah pengalaman. Sebab saya pun sebelum ini, bukan saya ada ambil ikut kursus-kursus nih, tiada. Saya macam belajar sendiri sajalah. betul. Sebab apa? Ini orang yang tidak rugi rasanya sebab sentiasa menuntut ilmu. Ilmu itu penting, apalagi dalam kerja kita sendiri. Contoh kerja tukang jahit, kurang-kurang kita mesti tahu selok-belok menjahit nih. Daripada pembuatan tangan, pembuatan baju, bahu, ketiak, pinggang, punggung, semua kita ada kata orang ilmu di situ. Sebab kalau tidak ilmu tidak akan menjadi. Masalahnya kadang-kadang kalau main agak-agak ini kadang sayang kain, nantinya sempit. Ya. Jadi kalau ada ilmu ini rasanya semua orang perfect. Semua orang tidak ada masalah. Masuk terus sudah jadi. Macam kita confident dah, kan? Yakin pada diri kalau kita ada ilmu. Tapi kalau tiada ilmu ini macam takut-takut. Ya betul. Ya. Ini kurung ngoden kan? Nampakkan ya? Ya betul. Ini dari Eka di adalah labu baju. Dari Eka di Eka si adalah lebar bahu. Ika garisan dada, keliling dada. Ika H adalah luas keliling pinggang. Yang di sini tiada angka saya tulis, tapi dari sini dari pinggang di sini kan kita ambil berapa angka tuh? 5, 8 kah? Garis punggung terserahlah, kadang 8,5, kadang 9. Ya, kalau macam size S dia 8 kan? Lebih kurang lah. Dari sini ke sini untuk pinggang, punggung, ini keliling punggung. Ini luas bukaan bawah baju dari BKL. Ini BKL. Untuk kita cari kan, kalau saya lah kan, untuk saya cari mau suka baju orang, katakanlah saya punya bahu ini 15. 15 tuh saya bagi 2. Kalau saya ambil sebelah badan salah. Betul. Kan, lepas tuh saya ambil keliling dada ini kan, luas keliling dada ini. Katakanlah saya punya sukatan yang size S lah, 36. 36 nih saya bahagi 4. Dia dapat 9. Betul. Untuk cari dia punya, ya ini dada, bagian dada. Kalau dada kita 36, kita bahagi 4. Kalau kita guna tali sukat tuh kan, kita bagi 4 tali sukat tuh, kita ambil 36, lepas itu kita bagi 4, kita dapatlah jawabannya 9. Betul. Kita garis sinilah bagian dada tuh kan. Lepas itu untuk kita cari bagian pinggang, kita ambil jarak dari sini ke sini lebih kurang 6 lah kan Puan Emma? Dari atas garis pinggang? Dari dada pergi pinggang. Kita tidak suka dari sana. Untuk garis pinggang kita ambil dari bahu dan ke pinggang. Maksudnya untuk garis pinggang. 14 kan, dari E ke J 14 lah kan? Ya, lebih kurang kalau S itu. Ya, betul. Boleh 14. Katakanlah saya punya, kalau saya selalu suka, katakanlah pinggang saya 32. Saya saya bagi 4 juga. Saya bagi 4 dapat 8. Jadi kita buatlah garisan di sini 8 yang bagian pinggang itu kan. Sudah buat garisan, kita sukat lagi bagian punggung. Ya, betul. Bagian punggung nih lebih kurang begitulah, antara 8 atau 7,5 lah begitu. 7-8. Kalau yang size besar kita letak 8 atau 8 lebih. Kalau untuk kita cari pula bagian punggung nih kan, katakanlah kita punya punggung 38.
38 nih kita bahagi 4. Jadi dapatlah kita dia punya jawaban tuh 9/1/2. Kita buat garisan di situ 9,5 1/2 kan? Apa bagian punggung ini ini kita buat garisan lurus ya lah kan. Nanti kemudian kita bagi keluar lah begitu, ada lebih kurang 1/2 inci atau 1 inci kan untuk dia kembang sedikit. Lepas kita buat tuh kan, kita buatlah lakaran. Kalau sudah ada bertanda baru kita buat lakaran. Kan? Lepas buat lakaran, kita dapat sudah semua. Buat lagi pula ini kan, lepas kita buat apa dia punya leher. Kalau kita buat leher nih dari sini ke sini, kita ambil 1,5 inci turunnya. Kemudian yang di sini lagi, habis di sini kita ambil 3 kan, memanjang di sini buat berapa nih segi 3 kan nih. Lepas itu ke sini, dari sini ke sini kita ambil 4. Betul. Ya, jadi kita ambil ini, kita buat garisan 1/3 untuk kita buat leher supaya dia melengkung. Yang kita masukkan lagi ambil 1,5 juga. Lepas itu baru kita buat apa nih? Kalau tidak mau pakai pembaris baru kita buat dia kasih lengkung begini. Ya betul. Itu ikut masing-masing lah dia macam mana cara kalau dia punya Pakai tangan pun boleh juga, kalau mau pakai pembaris pun boleh juga. Tapi saya kalau biasanya saya pakai tangan sendiri lah. Kalau pembaris ini kadang-kadang dia tidak macam tidak cantik dia punya bulatan. Betul juga, ikut kreatif lah. Kadang-kadang ada setengah itu tak bulat betul. Jadi kita terpaksa pakai tangan dia. Iya. Jadi untuk buat lengan pula, lengan dia ini apa bani? Lengan dia dari terbalik sudah ini. Dari ini ke B, labu tangan. Dari B ke C, luas bukan tangan bagian bawah, luas bukan tangan bagian bawah. Ini dari sini ke sini dia punya garis dada. Ini kan, ini ke sini garis dada. Kalau garis dada di sini kita ambil tadi 8 katakanlah 9 atau 8. Kata sini 8, yang bagian ini pun kita mesti, bagian lengan ini kita mesti sukat dia bagian 8 kan Puan Emma? Ini kita punya tip sendiri sebenarnya. Ada setengah tukang dia sukat, tapi kalau saya tidak suka terus masuk. Terus masukkan, tapi yang kalau saya kan bagian lengan nih biasanya saya selalu di sini selalu lebih. Tapi bila lebih kan saya berhenti stop, saya kasih kurang ini kan. Saya kasih kurang jahit dia, buka jahitan kasih balik. Begitulah yang selalu saya buat, baru dia nampak kemas. Untuk lebih cantik kita punya lengan, jahit itu biar besar untuk bagian tangan sebab kita takut nanti ada. Lepas itu sama dulu. Samakan dulu. Kalau memang selalu masalah di sini kan Puan Emma, kadang-kadang di sini. Itulah yang baiknya kita biar kita lebihkan yang bagian lengan ini kan, di sini biar kita lebihkan sedikit. Sebab kalau macam dia besar kita boleh kasih kecil dia. Tapi bila kita potong dikecil kan, macam mana kita kasih besar, susah, rosak sudah kain tuh. Saya bilang biar tangan tuh besar, jangan kecil. Sebab kalau tangan boleh kita ubah. Lagipun tangan nih dia punya sistem menjahit, biar dia besar. Sebab apa? Tangan kalau kita sambung, pastikan kalau kita sambung tangan, kita mesti urut dia. Maksudnya tangan ini kita masuk, yang bawah tuh kita tarik. Kalau boleh, Kalau kau nampak bila kau nampak ini macam bagian ini kan yang lengan ini dia lebih, biar kau kasih sikit, jangan kau tarik kalau kau jahit. Biar kau tarik yang bagian dia yang di sebelah lagi. Ini sudah bagian badan kita tarik, tangan kita letak. Iya. Ini. Oke, penama itu saja. Oke, makasih Aini. Oke, yang lain lagi. Yang lain lagi, Marini.
Mana Marini tadi? Mana Marini? Inilah sudah kita belajar nih, tiada lagi hari lain. Oke, Marini. Marini. Paham sudah? Belum separuh yang paham ini Cikgu. Coba, kalau baru separuh, tengok kau punya pattern tuh. Kau punya pola yang kau buat kemarin. Tiada Cikgu, sudah aku hantar di rumah semalam. Habis ingatkan, habis ini tempat kayak berkumpul ini yang rumah si Jakunin. Oh, siapa yang ada buat sana? Tahu enggak? Di sekolah no. Kita anak mau buat tentang. Kalau yang anu itu Cikgu macam kedudukan dia punya kesempatan yang modern, paham sudah. Macam E ke B, begitu E ke C, paham sudah kalau begitu? Keliling dada sudah paham? Punggung, pinggang. Menyukat semua pun sudah pandai? Sikit-sikit lah. Itulah tadi, kalau mana sudah kamu tidak paham lagi, tidak yakin lagi, boleh tanya. Sekurang-kurang kamu sudah boleh paham. Janganlah 100%. Kalau ada dalam 80% kamu paham, oke sudah itu. Kamu sudah boleh buat baju pun. Cuma sekarang kalau kamu bilang hap-hap, separuh-separuh, masih kamu tidak yakin untuk buat baju itu. Tapi kalau kamu sudah 80% saya paham, oke, kamu sudah boleh buat baju sebenarnya. Tapi kalau separuh, masalahnya kalau separuh ini antara mau buat sama tidak saja. Jadi kamu tidak yakin. Tapi kalau kerasa kalau boleh sudah kan potong baju, Marini? Ada juga lah kami potong. Sudah jadi? Belum ada siap-siap nih juga. Tinggal mencantum mau kasih jalur dulu baru jahit di mesin jahit. Tapi yang tangan ini 3 kali sudah aku buat tidak menjadi-jadi. Terbalik. Nah, ini ada usaha sebenarnya daripada diam-diam kan. Masuk online dan belajar sebenarnya. Mesti benda tuh sampai. Ya Jangan memang masuk sebenarnya CCTV. Balik-balik CCTV. Nanti esok-esok kawan yang belajar nih sama-sama belajar nih. Nah, tengok aku baju. Kamu sudah siap, anda siap pandai, anda siap paham. Sedangkan sama juga belajar. Sama juga dalam kursus online, walaupun sekadar online. Nah, jadi jealous lah dengan yang sudah jadi baju. Kami tiga-tiga ini memang sedang berusaha sudah nih. Berbincang sama sendiri. Itulah. Sebetulnya belum pernah, boleh join lagi. Boleh, ikut lagi nih Cikgu. Sampai pernah. Sampai yakin, belum. Habis kami nih Cikgu, betul-betul ini 3 orang ini asas. Tidak pernah jahit. Dapat lah namanya belajar. Dengan belajarlah kita tahu. Kalau kita tidak belajar, bila pun kita tidak tahu. Yalah, itulah. Cikgu, injak mesin jahit pun macam takut-takut. Macam mana itu? Itulah masalahnya sebenarnya. Tapi dapat. Mulai daripada hari ini, daripada kita belajar nih, sekurang-kurang itu adalah basic. Adalah permulaan kamu untuk kenal semua ini. Kalau kamu kenal sudah tali isi, kamu sudah kenal pembaris body, pembaris lurus, kamu sudah kenal jahit kain. Betul tuh Cikgu. Jadi terima kasih karena ikut kursus ini hari. Ya, maksudnya benda itu jangan terhenti. Kalau 2 belajar, sekarang kamu sudah 2, asas sudah kamu dapat 2. Sebenarnya dalam kurung modern nih, kamu boleh berbagai passion. Sebab ini adalah asas. Sebenarnya ini adalah asas. Kamu boleh buat baju pendek, kamu boleh buat baju panjang, kamu boleh buat kedut, kamu boleh buat kedut. Inilah asasnya. Atau asas. Bukan senang-senang juga mau belajar. Rasanya jarang buat kelas menjahit sekarang.
kursus pun kursus Saya makanan. yakin kawan-kawan kalau Ya betul Liliana. Contoh macam Liliana ini, dia sangat rajin. Apa aktiviti Argan Azalia, mesti dia join. Jadi sebenarnya orang tidak rugi, besok-besok ilmu tu banyak di dada. Apa saja, masakan kah, menjahit kah, semua ada. Sebab kita ini, proses kita ini, bila satu masa kita sudah tua, baru kita mau terpikir mau menjahit, tiada guna sudah. Sekarang lah masa kita muda ini, yang kita masih ada tenaga ini, create lah apa-apa, carilah apa-apa ilmu, menjahit ke makanan kah, carilah. Sebab apa, bila sudah 60 tahun dan ke atas, rasanya benda itu akan tinggal semua. Jadi rugilah kita sudah 60 lebih tahun, baru rasa mau belajar, baru mau menjahit, rasanya macam lambat lah bagi saya lah. Kan, sebab saya dulu untuk Baluman, saya pandai menjahit, saya belajar menjahit umur 16 tahun. Daripada 16 tahun sampai hari ini 51 tahun, sepanjang itu saya tidak terhenti menjahit dan masak. Sebab aktiviti saya ada dua, masak dan menjahit. Catering dan kelamin, baju kawin semua. Jadi aktiviti saya tidak terhenti. Menjahit itu sentiasa berjalan daripada dulu sampai hari ini. Jadi itulah saya cakap, masa inilah kita ada ini, kalau ada peluang, rebutlah peluang. Sebab peluang ini bilang orang tidak selalu ada, tidak selalu datang. Terlanjur berkenalan dengan kami ini, kalau boleh sampai mana-mana, kamu join kami. Ada saja itu program-program kami akan buat. Dan kami akan bagi tahu juga di grup, terlanjur sudah kita dalam grup, kami akan bagi tahu juga apa-apa akan datang program kita nanti. Ya, asal diterima dulu Cigo, kami sentiasa ikut ini program. Oke, betul. So, saya ini Cigo, umur 66 sudah tahun. 56 sudah, nah baru belajar. Tapi bagi dapat semua karena semua mau tercapai juga. Benda tu sudah terlanjur. Maksud saya tu, benda kalau sudah jadi begitu mau buat macam mana lagi kan? Tapi yang lebih baik waktu muda lah, waktu kita ada tenaga ini, teralah apa-apa, carilah apa-apa ilmu. Sebab kita takut bila sudah usia terlalu lanjut, baru kita menyesal. Kalau selama ini aku buang masa, aku tidak buat apa-apa. Kan? Jadi baiknya kalau kita ada ilmu, apa saja jenis ilmu, kita create lah dia menjadi aktiviti harian ataupun menjadi income kita pula. Macam Liliana, saya tahu dia ini memang kreatif orangnya, dia menjual kuih, dia menjahit. Jadi masa kita itu kita tidak rugi, sentiasa ada hasil masa kita tu. Jangan bilang suri rumah itu tiada hasil, sebenarnya suri rumah yang sangat berhasil. Dengan suri rumah ini dalam orang kerja kita boleh buat. Orang pejabat paling-paling pejabat saja. Kita di rumah ini kita boleh masak, kita boleh jual kuih, kita boleh jual baju. betul tu Cikgu, jangan stres dengan semua tempahan memang tidak. Ya, betul. Ada betulan. Bila orang selalu mencari peluang nih. Oke. Kita putih lagi. Siap. Kita jemput dulu satu orang, Nursia, untuk dia presenten dia punya kerja tuh. Supaya kita boleh share dengan sahabat-sahabat kita sana. Mana Nursia sudah? Saya ingat Nursia ini sudah siap baju dia tadi. Adakah lagi Nursia? Oh, dia sudah tiada. Dia sudah lab, tapi dia punya baju sudah siap. Maksudnya dia sudah pandai. Sekarang ini dia tidak belum lab lagi Cikgu. Ini saya punya hasil. Oke, Ini Nursia saya boleh. punya sukatan badan yang betul-betul. Boleh. Jadi sekarang kita Nursia boleh share dengan kawan-kawan kan macam mana ambil badan, ambil pinggang, ambil punggung. Pakai ini sejalan Cikgu, saya punya nota. Oke, pakai itu pun boleh. Yang penting. Tapi saya satu orang sejam macam susah saya bersukat sendiri. Betul. Tapi saya nampak di situ rasanya macam oke, sudah gambar raja tuh. Saya tidak pasti kalau ukuran, tapi kalau dalam gambar raja ini nampaknya macam sudah oke.
Saya ikut yang dalam lukisan cikgu itu. Oke, coba terangkan daripada dapat. Sekarang nih terus pergi kain dan kalau boleh tangan Kain. terus. Apa dulu cikgu? Badan dahulu. Depan Badan dahulu. Oke. Yang ini. Depan. Oke, mula-mula sedia sudah Kak cikgu? Ya boleh. Oke, dari E ke B ini adalah labu baju. Labu baju saya selalunya kalau saya minta jahit 37 inci. Dari sini ke sini. Oke, sekarang E ke B sudah. Sekarang E ke C. E ke C 15 inci. Saya punya bahu, saya bahagi 2 sama dengan 7,5. Oke. 7,5 itu. Lepas tu C ke D. C ke D ini cikgu yang hari itu saya buat 1 inci. Tapi bergantung sama itu tinggi bahu betul kan cikgu? Ya betul. Kalau sudah tinggi tidak payah banyak-banyak turun. Oh, kalau tinggi setengah inci? Rasanya setengah inci sudah. Oke, jadi kalau macam saya punya bahu tinggi, saya ambil setengah inci lah kalau gitu. Untuk ini. Lepas tu E ke I. E ke I ini saya punya turun dari Garis bahu dada. pergi paras dada, garis dada ni 8 inci. Kan kayak itu cikgu? Ya, betul. Oke, saya lepas tu dari I ke F ini saya punya dada 37 inci. Ini longgar sudah nih cikgu. Bahagi 4 sama dengan 91/4. Lepas tu dari F ke I saya masuk 3 inci macam yang cikgu apa tu. Lepas tu saya garis dulu dari sini pergi sini, baru saya naik 2 inci. 2 inci, baru dari 2 inci ni garis pergi ketiak ni nah. Oke, lepas tu dari E ke G ini garis pinggang. Garis pinggang 15 inci setengah. Lepas tu garis pergi sini. Dan dari G ke H ini saya punya keliling pinggang 33 inci. Bahagi 4 sama dengan 8,5. Ini yang longgar sudah ini cikgu, 33 inci. Saya punya keliling pinggang yang betul 30 inci. Iyalah. Kalau kau sudah rasa yakin kok oke lah. Oke, pas itu yang Nina 43 inci bahagi 4. 43 ini saya punya punggung. Saya bahagi 4 sama dengan 10/3/4 sampai sinilah. Oke. Ini baru di nota lah cikgu. Nggak tahu kalau di apa sudah habis lain ini kalau di kertas tuh. Oke lah itu. Cuma pinggang ini mungkin kau ramping lah. Tapi kalau tengok pada ukuran punggung rasanya macam sesuai lagi kalau kau simpan 34. 44? 34. Untuk apa itu 34 cikgu? Untuk kau punya keliling pinggang sekarang kau simpan 33 kan? Sebenarnya ya kan tambah 4 kan? Oke. 34 bahagi 4 sama dengan 8,5 lah ini kan cikgu? Oke, kau paham sudah di situ kan? Ya. Boleh sudahlah setakat ini. Kalau ada yang tidak paham pun ada grup juga nanti kita bertanya-tanya sejak sana. Betul. Untuk belakang tangan lagi. Belakang. Belakang. Iya, ini bahagian tangan ini yang saya apa kalau belakang ini cikgu. Untuk habis tangan belakang hadapan kita dengan depan kan sebelahin. Yang ini. Beda depan ini untuk cikgu ini depan kan belakang ini? Ini depan. Oke, untuk belakang macam mana cikgu? Nah, di sini yang aku fail. Sebenarnya kalau belakang, kalau nanti buat pattern, kalau betul-betul buat pattern ambil belakang dahulu. Sebab bila hadapan kita terpaksa masukkan ini setengah inci bagian ketiak tuh. Oh, jadi kan? ini kalau kasih boleh keluar lah ini. Bukan, masuk sana kalau hadapan. Masuk sini. Oh, ini sekarang ini belakang kan? Ya, yang sekarang nih yang betul-betul gambar raja sekarang nih belakang. Oke. Untuk bahagian depan kita kena masuk sini setengah inci. Setengah inci.
hadapan. Lepas tu Baru baru kita beginilah ni kan Cikgu. ya, berbentuk begitu. Oh, okey. Dan untuk belakang, pastikan di tengah ini putus juga sebab untuk zip. Paham kan? Okey. Di ujung Ya, yang bahagian sini kan? ada situ mesti Ya, putus, Cikgu, ya Cikgu. mesti ada basi dia pula. Ya, basi belakang, kejap Cikgu. Kalau cukup kain boleh tambah sampai 1,5 inci untuk belakang. Kenapa Cikgu? Kalau banyak kain, kita boleh tambah dia punya basi itu sampai 1,5 inci. Tapi kalau tidak, Mama 1,5 inci. Untuk basi, untuk Okey. Kalau tidak cukup Okey. atau kita jimat, cukup sekadar 1 inci sahaja untuk pelapis. Okey, Cikgu. Di tangan lah Okey, pula. di sini yang saya toleru itu. Okey, sekarang settle sudah. Boleh sudah. Sudah kan? Okey, Tangan pula. bahagian tangan lagi Cikgu. Ya, terangkan bagian tangan lagi. Okey, tangan saya labu dari A ke B sama dengan 21 inci. Okey, 21 inci. Lepas tu yang di sini saya ambil 6 inci juga, habis saya pun badan besar juga, A ke D 6 inci. Lepas tu yang dari sini saya ambil saya punya paras dada 8 inci juga. Lepas tu baru garis sini dan ambil tengah. Lepas tu yang ini keluar setengah inci, yang di sini setengah inci juga itu Cikgu. Itu yang saya apa? Ya, sama. Ya betul, Okey. setengah keluar, setengah masuk pun setengah. Okey. Lepas tu saya punya bukaan tangan 10, B ke C 10, bahagi 2, 5 lah ni nanti. Lepas tu ini saya garis, di sini yang garis melengkung, tu kan Cikgu bukan lurus. Ya betul. Di situ mesti melengkung, dia tidak lurus. Sebab kalau melengkung dia akan berbentuk dia begini. Kalau dia lurus dia akan bergantung baju tu, kain. Iya. Dia melengkung begini. Untuk Melengkung yang pembaris C kan, pembaris untuk badan yang melengkung tu. pembaris body ini, pembaris body ini. Saya yang panggil pembaris body. Sebab apa? Dia seakan-akan bentuk body ini, bentuk badan. Okey, kain lagi. Okey, bahagian kain. Okey, dari A ke B sama dengan labu kain saya. Oh ya, labu kain saya 38 inci. 38, okey. 38 inci. Lepas tu saya ambil dari A ke I dulu, garis punggung saya. Garis punggung saya 9 inci. Saya ada suka tadi. Saya ada satu list. Ada 9 inci. Lepas tu A ke C saya punya ni 30, pinggang 30 bahagi 4 sama dengan 7,5. Ambil di sini. Lepas tu dari A ke D ni turun setengah inci. Baru saya ambil I ke G, saya punya keliling punggung. Keliling punggung 34, ini 43, 43 bahagi 4 sama dengan 10/3/4. Okey. Dari pinggang, Nurfia, kau punya pinggang mesti ada basi untuk getah ataupun untuk lisu. Selalunya tambah berapa itu? 1 inci sahaja. Setelah kau dapat ukuran sebenar, tambah 1 inci. Ini tambah 1 inci untuk getah. Getah ataupun lisu. Atau lisu. Okey. Lepas itu dari A ke F ini, dari A ke pinggang ke lutut. Saya sukat 21 inci saja. Lepas tu yang di sini saya ambil garisan ni kan sampai bawah di kaki tu. Lepas tu saya masuk 2 inci di sini untuk lutut dia. Betul. Habis 2 inci atau 3 inci tu kan juga, tapi 3 inci saya rasa macam 2 inci setengah. 2 inci setengah. 2 inci setengah atau 3 inci. Okey.
Makanya dia berbentuk Atau pula. 3 inci. Dia langsung tidak nampak bentuk passion tuh. Oke. Itu berserah, kadang-kadang kamu suka. Saya ambil 2,5 inci lah. Habis kalau 3 inci saya rasa susah saya naik tangga nanti. Lagipun kamu punya sukatan garis lutut, itu bukan di lutut, ha? Sebab kalau betul-betul di lutut, dia akan mengganggu pergerakan kamu. Pastikan dia punya garis lutut ini. Kamu garis lutut, dia seakan-akan tidak sampai lutut, di atas sini. Tapi memang kita panggil dia garis lutut, sebab ini sudah kawasan dekat lutut kan. Iya juga. Bukan di sini. Kalau di sini sudah rosak, apa? Bila di sini, kamu tidak akan dapat melangkah. Tidak akan dapat melangkah. Tidak melangkah. Itu sebab saya panggil garis lutut. Sebab apa? Dia bukan di paha pula. Sebab dia seakan-akan sampai di lutut, tapi bukan betul-betul di lutut. Ini lutut. Iya juga ya. Oke. Saya boleh paham sudah itu di atas tuh yang apa itu yang bulat-bulat di lutut tuh. Ya, bukan di bawah. Di bawah sudah kamu tidak dapat bergerak. Karena impit sudah kamu punya lutut. Sebab pergerakan kita di lutut kan. Jadi mesti dia di atas. Iya juga ya. Oke. Yang last yang bagian ini, yang dari sini sampai sini ikut sampai garis punggung saya garis lurus bawah. Habis saya tidak tahu berapa bukaan kaki saya kasih keluar saja 3,5 inci dari garis ini pergi sini. Oke kayak itu. Sebetulnya ikut kreatif juga. Itu sebenarnya ikut kreatif. Kalau kamu rasa kamu perlu keluarkan banyak sampai 56, sebenarnya kalau ikut betul bentuk 56 inci bawah. 56 supaya nampak dia punya kedudukan tuh begitu. Betul-betul dia kembang. Tapi kita ini kadang-kadang kita berserah pada kain. Kadang-kadang kain tidak cukup, jadi kita boleh kurangkan dia sampai 54 atau 50. Tapi kalau kurang lagi di 50, sudah pergerakan kita terganggu. Oke, saya paham sudah. Boleh sudah. Kalau mau lebih kembang sampai 60 tidak masalah. Wah, itu baju pengantin sudah tuh kan Cikgu? Tidak juga, kalau pengantin memang double trouble lah. Memang kembang habis kalau pengantin. Tapi kalau untuk pergerakan kita atau baju kita sendiri, rasanya cukuplah dalam 54 ataupun 50. Itu pun sudah cukup sudah. Jadi bergerak sudah. Jangan cukup kalau cukup lagi rasanya bahkan kamu sudah terbatas. Macam jipun sudah berjalan. Iya Cikgu. Jadi paham sudah yang lain? Sebelum kita berhenti rehat, paham sudah yang lain? Saya boleh sudahlah sedikit. Bagian ketiak itu tadi yang yang depan dengan belakang, tapi sekarang oke sudah. Ya, Nursia Tahniah, saya rasa boleh sudah dipotong kainmu itu. Jadi sudah itu. Iya Cikgu. Ini kali saya mau potong baju saya sendiri ini supaya saya dapat ikut pertandingan. Betul. Dari sekarang saya bagi masa 10 hari dari sekarang. Jadi rasanya kamu boleh create. Maksudnya kalau kamu lagi kreatif, kamu boleh simpan bunga kah, apa-apalah. Kemudian tuh kamu punya tidak ada masalah. Yang penting jangan lari tema. Maksudnya kalau kamu bilang kamu bertanding, boleh baju kurung asli dan kurung model. Tapi kalau kamu bilang kamu mau bertanding baju kurung model, itu saja lah. Tapi kalau kreatif, saya ambil mata lagi kalau jangan sampai seolah-olah kepentingan sama kamu, jangan. Nanti kadang-kadang kita ini kan tidak sama. Nanti dia cakap membantu beli ini. Maksudnya ikut kreatif kamu, macam mana kamu olah bahan-bahan kamu ada di rumah tuh. Kamu cari manik-manik, kamu cari les-les kah. Kadang lagi ini cerewet kan dia yang saya paham, kalau boleh jangan buat sebenarnya
Alhamdulillah kurang-kurang dapat double kamu punya modal balik yang kamu ambil bayar buat kursus ni. Jadi maksud saya itu kita jangan berlebih-lebih, cukup sekadar apa yang ada. Yang kalau ada di rumah bunga pun boleh pasang bunga. Nah, kalau ada manik, simpan lagi manik. Nah, kalau kamu mau simpan les lagi, simpan lagi les. Walaupun benda itu kita tidak belajar, tapi kalau kamu kreatif, kamu boleh create sejak macam mana sejak bentuknya. Atau macam baju kawin sekalipun boleh. Tapi penting sangat, saya tidak mau kamu meniru, saya tidak mau kamu suruh orang lain, saya mau kamu buat sendiri. Hasil yang kamu belajar nih. Jangan pula gara-gara mau bertanding ini, ya saya suruh tukang jahit cantik. Jangan begitu. Saya rasa itu kamu tidak ikhlas, itu kamu tidak jujur. Jadi baiknya kamu buat sendiri, create sendiri. Nah, itulah hasil. Lagi kamu berbaloi, lagi kamu senang hati sebab benda itu jadi. Walau tidak cantik, yang penting kamu buat sendiri. Itu lebih, kata orang lebih daripada kamu orang yang pandai. Kamu tadi. Jadi untuk pagi ini cukup sekadar di sini saja. Kita akan sambung petang. Nanti petang. Oke, Cikgu. Kita akan belajar di sini. Nanti kamu boleh sedialah apa-apa soalan atau pertanyaan tu. Okey, Puan Emma, terima kasih. Jadi kepada semua peserta, saya nak minta tolong untuk pergi dekat ruangan chat ni, minta tolong subscribe semua kami Argan Azalia punya TikTok, website, Instagram, Facebook, YouTube dan LinkedIn. Tolong like, subscribe dan juga on notification ya. So apa-apa yang berkaitan Argan Azalia kami update yang terbaru semuanya akan dapat dekat situ jugalah. Okey semua, tolong subscribe dan juga like ya. Ya Zura, terima kasih Zura. Okey. Jadi sama-sama. Kalau boleh tolonglah apa yang Cik Zura minta tadi. Kalau tidak paham, tidak pandai boleh minta tolong dengan anak lah. Dia punya ruangan tu ada punya link ada dalam grup. Boleh tengok YouTube Argan Azalia di situ. Ya betul tu. Dan juga dekat chat box ni. Sampai dia tengok ulangan proses kita. Ya boleh. Tengok ulangan mana nanti yang terlepas, tersekat ataupun tak ada line tu. Ataupun tiba-tiba kita line terputus tu. Tengok balik, pergi dekat contohnya dekat Facebook ataupun YouTube, boleh mainkan balik ulangan tu. Macam tu. Ya Zura, terima kasih Zura. Okey, untuk tengah hari ini kita akan berjumpa nanti pada jam 2 suku lebih kurang. Jadi untuk hari ini last jam 5 petang nanti. Jadi untuk Kak Nur Anis tadi kalau boleh buat sedikit ucapan nanti di akhir aktiviti kita nanti petang, sekitar jam 4 lebih begitu. Saya mau dia bagi pihak bercerita program kita inilah. Maksudnya wakil pelajar kita ini, dia sebagai ketua kelas di sini. Mana Kak Nur Anis? Ada Kak Nur Anis? Tidak apa, mungkin dia sudah maklumlah tadi kan. Jadi dari itu saya akhiri kita punya sesi petang ini, tengah hari ini. Ucapan Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jumpa petang ni semua. Bye.